Тилъэпкъэгъухэр, сэлам фабэ шъосэхы. Интернет сайт хасэм къызэӏуихыгъ. Шъукъетэгъэблагъэ зэкӏэхэри. Сайтым итытхэр, къэбарыкӏэхэр, лъэпкъым фэгъэхьыгъэу хъугъэ-шӏагъэхэр, къэбарыкӏэхэр къидгъэхьанэу тыгу хэлъ. Лъэпкъым фэгъэхьыгъэу дунаим техъуахьэхэр, етӏанэ лъэпкъым фэгъэхьыгъэу зэшӏотхыгъэхэр, хасэм зэшӏуихыгъэхэр зэшӏотхынэу тапэ идгъэуцуагъэхэр тынаӏэ зытет, анахь зытетыдзэхэрэр лъэпкъым фэтшӏэнэу бзэр, хабзэр, нэпэмыкӏэу тилъэпкъэгъоу ӏэкӏыб къэралмэ арысхэм тызэрадэлажьэрэр, еджакӏо ӏэкӏыб къэралмэ къарыкӏэу къакӏорэ кӏалэхэр, ахэм яеджэн, ягъэпсын, тхылъмэ якъыдэгъэкӏыжьын, Тихэку хъугъэ-шӏагъэу щыхъухэрэ адыгэ лъэпкъэу ӏэкӏыб къэралмэ арысхэм ӏофэу зэшӏуахырэ, ахэмэ ӏофэу ашӏэрэ, Дунэе Адыгэ Хасэм зэӏукӏэу ышӏыхэрэ, пшъэрылъэу зыфигъэуцужьхэрэ, ахэр зэшӏохыгъэ зэрэхъухэрэр джахэм яхьылӏагъэу къэбархэр къидгъэхьатых. Ащ нэпэмыкӏэу лъэпкъым фэгъэхьыгъэу тарихъхэу, гъэшӏэгъонэу лъэпкъым къырыкӏуагъэм фэгъэхьыгъэу щыӏэхэм ахэри тишӏэныгъэлэжьхэр къедгъэблагъэзэ, тисайт къихьэхэзэрэ ахэми къэбар гъэшӏэгъонхэр къидгъэхьанхэу тисайт тыфай. Лъэпкъым фэгъэхьыгъэу, тишэн-хабзэхэм афэгъэхьыгъэу аущтэу къэбар гъэшӏэгъонхэр шъушӏэу, лэжьыгъэ гъэшӏэгъонхэр щыӏэу хъумэ, шъукъетэгъэблагъэ, къытэшъухьылӏэмэ ахэри тадэлэжьэнышъ, къэдгъэпсынхэ зэрэщытын фаем фэдэу къидгъэхьащт.